ce monde passe. A figura deste mundo passa. Par la grâce de Dieu, Pela graça de Deus, j'ai eu à lire la Bible, consegui ler a Bíblia, toute la Bible, toda a Bíblia, de Genèse à Apocalypse, de Gênesis até Apocalipse, plusieurs fois. muitas vezes. J'ai trouvé des versets extrêmement intéressants. Encontrei versos extremamente interessantes. J'ai trouvé des versets difficiles. Encontrei versos difíceis. J'ai trouvé des versets qu'il faut comprendre seulement si vous lisez notre verset. Eu ouvi versos que você pode compreender se só ler outros J'ai versos. trouvé des versets qui sont encore compliqués, très flous. Encontrei versos que são complicados e foscos. En lisant la Bible, j'ai appris quelque chose Lendo a Bíblia, eu aprendi algo qui m'a toujours fait mal que sempre me incomoda quand j'y pense. quando eu penso nisso. En dessous du thème que tu as écrit, Debaixo do tema que você escreveu, j'aimerais que tu écrives ceci. gostaria que você escreva Souvent, muitas vezes, virgule, vírgula, mon Père Dieu dans les détails. meu Pai Deus no detalhe. Souvent, Muitas vezes, Dieu est perdu Deus está perdido dans les détails. nos detalhes. Il y a un verset dans Jérémie chapitre 17, verset 4, Tem um verso no Jeremias 17:4, juste la première ligne. Verset Jérémie 17, 4, première ligne. Jeremias 17:4. Dieu dit à Jérémie pour qu'il parle au peuple, Deus disse a Jeremias para falar com o povo: par ta faute, tu perdras ton héritage. através da sua culpa vai perder sua herança. Ça, c'est la première ligne. Essa é a primeira linha. Verset 4 de Jérémie 17. Verso 4 de Jeremias 17. Par ta faute, Por tua culpa, tu vas perdre ton héritage. vai perder a sua herança. Ce n'est pas par la faute du diable. Não por causa da culpa do Ce diabo. n'est pas à cause des sorciers. Não por causa dos Ce bruxos. n'est pas à cause de l'Amérique. Não por causa da América. Mais par ta faute, Mas por culpa sua. tu vas perdre l'héritage. Vai perder a herança. Dieu, Deus, on les perd dans les détails. se lhe perdemos nos detalhes. C'est la leçon que j'ai apprise dans la Bible. É a lição que eu aprendi na Bíblia. Dieu veut sauver un homme, Deus quer salvar o homem. sauver un homme et sa famille. Salvar o homem e a sua família. Cet homme s'appelle Noé. Esse homem se chama Noé. Dieu appelle Noé. Deus chama Noé. Il lui dit ce qu'il devait faire pour être sauvé, lui et sa famille. Disse para ele o que tinha que fazer para ser salvo e sua família. Construis-toi une arche. Construir para você uma arca. Dieu n'a pas laissé à Noé le temps de choisir le bois qu'il fallait, le modèle qu'il fallait. Dieu est celui qui a dit à Noé, va couper cet arbre. Deus não deixou a Noé escolher o tipo de madeira, mas ele indicou ele o tipo de madeira que fazer. Pourquoi? Por quê? Dieu indique l'arbre qu'il fallait couper. Deus indica a árvore para ser cortada. Dieu donne les dimensions. Deus dá dimensões. Il nous dit même là où devait être une fenêtre et une porte. Disse até onde que tinha que ficar a janela e porta. Il nous donne les détails sur comment l'arche devait avoir deux parties. Ele dá detalhes como a arca tinha que ter Il partes. y a un verset intéressant. Tem um verso interessante. C'est dans Genèse chapitre 6, verset 22. Está no Gênesis 6, 22. La Bible dit ceci. A Bíblia diz: Et Noé E Noé exécuta tout ce que l'Éternel avait ordonné. tudo que o Eterno tinha ordenado. Et Noé E Noé
exécuta. executou, executou. Pas certaines choses que l'Éternel avait ordonnées. Não, umas coisas que o Eterno disse. Dieu se cache dans les détails. Deus se esconde no En detalhe. fait, derrière les détails, Dieu veut voir seulement si vous pouvez être obéissant Crentes aux ordres qu'il donne. que no detalhe, Deus quer ver se você vai ser obediente ou Je me suis desobediente. posé une question. Me fez uma pergunta. Si Noé avait choisi un autre arbre selon lui, Então, se o Noé tinha que escolher uma outra árvore segundo est-ce ele, que pouvait-il être sauvé? será que ele seria Je salvo? ne crois pas. Não creio eu. Si il avait disposé les différentes chambres de l'arche selon ce que lui trouvait bon, je pense que l'arche n'allait pas se soulever sur les eaux pour sauver Noé. Se ele poderia colocar pontos segundo ele, talvez que a arca não ia se levantar sobre as Dieu águas. se cache dans les détails. Deus se esconda nos detalhes. On perd Dieu dans les détails. Perdemos Deus nos C'est detalhes. pour cela, nous, on doit veiller. É por isso que nós devemos vigiar. Veiller sur les détails. Vigiar sobre detalhes. Des ordres et des ordonnances que Dieu nous donne. De ordem e ordenança que Deus nos dá. Je vous avais dit la fois passée, Falei para você mais uma vez. les saluts est dans les oreilles. A salvação se encontra nos ouvidos. Comment tu écoutes Como que você escuta? et comment tu réagis par rapport à ce que tu écoutes. Como você reage no que você Ton escuta? salut se cache là. A sua salvação se esconde lá. Je suis derrière Moïse. Estou atrás de Moisés. Dieu invite Moïse à la montagne. Deus convida Moisés no monte. Moïse reste à la montagne pendant 40 jours et 40 jours Moisés fica lá 40 dias e noite pour recevoir le modèle du tabernacle. para receber o modelo do Dieu tabernáculo. dit à Moïse, regarde attentivement A Moisés, olhe atentamente. et soin. Toma Ça conta. c'est intéressant. Isso é interessante. Et soin E tenha cuidado de tout faire de fazer tudo selon le modèle qui t'a été montré. segundo o modelo que foi mostrado para você. Dieu Deus se cache dans les détails. se esconde nos detalhes. Par ta faute, Por culpa sua, tu peux perdre ce qui t'appartient. pode perder o que pertence a você. Moïse, Moisés, la Bible déclare, a Bíblia declara, il a été fidèle à Dieu dans toute la maison. ele foi fiel para Deus em toda a casa. Si la gloire de Dieu était descendue sur le tabernacle, Se a glória de Deus desceu sobre a c'est tabernáculo, parce que é porque Dieu a vérifié Deus verificou le modèle qu'il avait montré à o Moïse modelo que mostrou para et Moisés ce qui était exécuté. e o que foi executado. Dieu a dit Amen à lui-même Deus disse amém para ele mesmo et la gloire pouvait descendre. e a glória poderia descer. Les gens se posent beaucoup de questions. Pessoas se fazem perguntas. Les promesses se tardent. A promessa está Dieu, depuis qu'il casada. avait dit, Deus que falou, Dieu se cache dans les détails. Deus se esconde nos detalhes. Peut-être il y a un détail, Talvez tenha detalhe. un petit détail, Detalhe. un détail Detalhe qui fait prévaloir ton point de vue par rapport aux ordres que Dieu t'a donné. você dá valor ao seu ponto de vista em relação ao que Deus disse. Par ta faute, Por culpa sua, tu perdras ta position. perderá a sua posição. Dieu est sérieux, Deus é sério. tu perdras ta position. Você perderá a sua Tu vas posição. perdre des promesses. Vai perder promessas. Peut-être que c'est toi qui fais retarder toutes les promesses que Dieu t'a faites. Talvez você que faz atrasar promessas Parce de Deus. qu'il y a un détail Porque tem detalhe. autour duquel toi et Dieu vont discuter jusqu'aujourd'hui. Acerca de que você, Deus discute até agora. Por culpa sua, vai perder. Pas par la faute de Dieu. Não por causa. N'accuse pas les sorciers. Não, os Ils n'ont rien à faire dans cette eles affaire. não têm nada a ver com isso aí. Il y a un détail. Tem detalhe. Alléluia. Amen. Amen. Amém. J'ai suivi certaines personnes dans la Bible ici. Eu acompanhei umas pessoas na Bíblia. Oh, des personnes appelées par Dieu lui-même. Pessoas chamadas por Deus Dieu pessoalmente. lui-même, il les a appelés, il les a oints, il les a établis, il les a envoyés. Deus mesmo que chamou, estabeleceu e enviou. Mais ils ont perdu Dieu. Mas perderam Deus.
ils n'ont pas touché à ce qui leur avait été promis. Não tocaram no que foi prometido para eles, Parce qu'ils avaient négligé un détail. porque negligenciaram um detalhe. Dans la parole de Dieu, Na palavra de Deus, il n'y a pas de détail. não tem detalhes. Tout ce que Dieu dit Tudo que Deus diz est dit pour être exécuté, é útil para ser est executado, dit pour être suivi. é útil para ser acompanhado. Amen. Je commence par Esaú. Começo para Esaú. Vous connaissez Esaú? Conhece Esaú? Le jumeau de Jacob, ok? Esaú, Gêmeo. par sa position, Pela sua posição, o gêmeo Jacó, c'est lui qui devait hériter ele que tinha que herder de la promesse que Dieu avait faite à Isaac, da promessa que Deus tinha feito para Isaac. mais par sa faute. Mas por culpa sua, dele, detalhe, Il y a quelque chose qui était précieuse aux yeux de Dieu, mais qui n'était pas à ses yeux à lui. e tem uma coisa que era preciosa perante Deus, mas Il a méprisé le droit d'aînesse. ele desprezou o direito de ser primogênito. Et celui qui a écrit l'épître aux Hébreux nous dit qu'il était profane. Il était E profane. quem escreveu o livro de Hebreus diz que ele era ignorante. À quoi me sert le droit d'aînesse? Le problème était quoi? Qual era o problema? Il voulait satisfaire un besoin maintenant. Ele queria satisfazer uma necessidade. Il avait faim. Ele tinha fome. Il avait besoin d'une solution maintenant. Ele precisava de uma solução na hora. Il n'a pas attendu Dieu. Não esperou a Deus. Combien de personnes ici? Quantas pessoas aqui? Parce qu'ils ont manqué la maîtrise. Porque por falta de Ils ont manqué la maîtrise de soi. dominação pessoal, Ils ont été seulement impatients. eles foram impacientes Et ils ont perdu l'accomplissement d'une promesse qui était déjà là. e perderam o cumprimento das promessas que estavam já prontas. À quoi me sert le roi de l'Est? De que me serve o direito de ser primogênito? Donne-moi la bouffe, je mange. Dê-me comida, vou Moi comer. j'ai besoin Eu maintenant. preciso agora. Frère, Irmão, tu dois veiller. você deve vigiar. Je crains que nous ayons, comme nous, de nous, des gens qui ont déjà perdu Dieu, mais qui sont restés juste avec des couvertures. Mais Dieu, ils l'ont déjà perdu parce qu'ils avaient négligé un détail. Não sei quantas pessoas aqui perderam Deus, só eles estão aqui de aparência e perderam por causa de não obedecer num detalhe, À cause de la nourriture. por causa da comida. La nourriture, pour ce qui est du cas de ça, symbolise tous les besoins essentiels de la vie. Mais tu as été seulement impatient, tu n'as pas pu attendre que le temps de Dieu. A comida, segundo aqui escrito de Isaú, representa todos os bens que a gente pode possuir, mas por causa de uma necessidade, Parce que ce que tu croyais venir de Dieu, attends, porque o que você acreditava vindo de Deus, espera, ne viens pas vite. não vem rápido. Tu crées des moyens Você cria meios pour satisfaire tes besoins para satisfazer suas en necessidades, dehors de Dieu et de son temps. fora de Deus e seu tempo. Un détail, Detalhe, tu vas perdre. você vai perder. Tu es très pressé. Você tem muita pressa. Très pressé. Muita pressa você tem. Très pressé. Muita pressa. Jacob O Jacó a été patient. tinha La prochaine paciência. édition, déclare-moi qu'à partir d'aujourd'hui, Disse, declara para mim que moi je suis eu grand frère, toi tu es petit frère. sou mais velho, você menor. À quoi me sert d'être grand frère? De que me serve ser mais velho? La Bible A déclare, Bíblia diz, plus tard, mais tarde, il a demandé à Dieu, Seigneur, Seigneur, ele pediu a Deus, Senhor. Dieu ne pouvait rien. Deus não poderia mais nada. Il y a des gens ici, Tem pessoas aqui, parce que le mariage tarde, porque atrasa o casamento, ils commencent à crier des détours. começa a criar coisas. Parce que le mariage tarde. Porque atrasa o casamento, J'ai trop attendu. esperei muito, Il crée começa a criar une solution uma solução à
fora de Deus. Parce que les papiers tardent. Porque papéis atrasam, Ils ont été incapables de se maîtriser. foram incapazes de se dominar, Ils ont créé des solutions criar soluções en dehors de Dieu. fora de Deus. Parce que les démarches sont longues. Porque Écoutez-moi, frères et sœurs. Dieu, on ne l'aide pas. On n'aide jamais Dieu. não pode ajudar Deus, mesmo se está a atrasar coisas. Laissez Dieu vous aider. Deixa Deus ajudar você. On n'aide pas Dieu. Não podemos ajudar Deus. Laissez Dieu vous aider. Deixa Deus te ajudar. Il y a une autre personne Tem uma outra pessoa qui a perdu Dieu que perdeu Deus parce que cette personne a laissé ses enfants vivre en désordre. porque essa pessoa deixou as Il y crianças a viverem des parents na ici qui ne confusão. veillent pas sur les enfants. Tem pais aqui que não vigiam sobre Toi, filhos. tu es ici, Você está mais aqui, tu ne sais pas là où se trouvent tes enfants. mas não sabe onde se encontram teus Tu es filhos. ici, Você está aqui. tu laisses les enfants entre les mains du diable. Deixa filho na mão Toi, do tu diabo. es venu devant Dieu Você veio na presença de Deus. par ta faute. Por culpa sua, Tu perdras ta position. vai perder a sua posição. Vous connaissez Élie? Você conhece o Elias? Élie, O Elia? pas Élie le prophète, Elia? mais Élie le souverain sacrificateur. O Elia soberano Dieu sacrifício. lui dit, Deus disse para ele: pourquoi tu honores tes enfants plus que moi? por que você honra seus D'où filhos? vient que tu as peur de tes enfants? Por que você tem medo dos seus filhos? De laisser aller que tu as là dans ta famille, tu payeras. À cause de cela, tu perdras Dieu. Por causa disso, você vai perder, vai pagar e vai perder Deus. Élie, Eli, la Bible déclare, a Bíblia declara: Dieu a dit, Deus disse para j'avais dit ele: eu disse que toi que et você tes descendants, e seus vous presentes serez devant moi tout le temps. estarão à frente de mim Parce que sempre tu as todo. préféré honorer tes enfants au lieu de m'honorer moi. Mas como você preferiu honrar seus filhos do que eu, La formule change. a fórmula muda. Cet homme a perdu Dieu Esse homem perdeu Deus seulement à cause de la négligence. só por causa da negligência. Il a négligé, il a perdu l'autorité sur ses enfants. Ele perdeu a autoridade sobre seus filhos. Pas ta faute, Por culpa sua, tu perdras. vai perder. Maman, ce sont les enfants, papa. C'est les enfants. Ça fait quoi, papa? C'est les enfants. Vamos, são crianças, ela vai fazer o quê? São crianças. Ici, là, Aqui, nous sommes dans la maison de Dieu. estamos na casa de Deus. Toi, tu as la responsabilité d'impliquer aux enfants. Você tem a responsabilidade de cuidar dos filhos que Ce colocam na n'est pas igreja. pour jouer Non. avec des tablettes à Para l'église. brincar com o celular na igreja. Qu'est-ce que tu enseignes à tes enfants? O que vocês são seus filhos? Ils ne vont pas comprendre qu'ici c'est sérieux. Não vão entender que aqui é sério. Tu amènes des tablettes à l'église pour que tes enfants trouvent du temps de jouer. Você leva a tablet aqui para C'est o filho quelle brincar. éducation que tu Que donnes? educação você dá aos seus filhos? Est-ce que ces enfants vont craindre Dieu demain? Esses filhos amanhã vão temer Deus. Pas ta faute, Por culpa sua, tu perdras. vai perder. Il y a des parents ici démissionnaires. Tem pais aqui que Ils ont demissionaram, perdu complètement l'autorité. perderam completamente a autoridade. L'enfant peut aller n'importe où. Filho faire pode ir em qualquer n'importe lugar. quoi. Ça, c'est l'Amérique. Isso é América. Dieu n'est pas américain. Deus não é americano. Dieu n'est pas américain. Deus não é americano. Dieu est Dieu. Deus é Deus. Il donne sa parole, Ele dá a sua palavra, c'est pour que tu l'observes. é para você observar. Pas ta faute. A culpa sua, Parce que tu es négligent. porque é Parce que tu as negligente, perdu l'autorité sur tes enfants. porque perdeu a autoridade sobre seus filhos. Tu perdras Você vai perder ce qui t'était promis. o que foi prometido para você. Il y a quelqu'un d'autre. Tem uma outra Je vais vous pessoa. donner le verset de référence par rapport à ces individus ici. Vou dar o verso de referência para esses indivíduos. La troisième personne, A terceira pessoa c'est Saoul, é Saul, le premier roi d'Israël. o primeiro rei de Israel. Oh, c'est comme j'ai pitié de vous.
esse homem tem piedade dele. Dieu avait dit Deus disse, par la bouche de Samuel, através da boca do Samuel, le règne devait demeurer longtemps. o reino tinha que levar muito tempo. Mais il y a eu quelque chose, Mas houve algo, une faute. uma culpa. On lui donne un rendez-vous par Samuel. Lhe dá compromisso com Samuel, Il dit reste ici. disse fica aqui. Moi je viendrai Eu virei offrir un sacrifice à Dieu pour toi et pour le peuple. oferecer sacrifício para Toi Deus, reste calme. por você. Garde seulement le sacrifice. Você fica calmo e guarda o sacrifício. Eu vejo. Avant que Samuel ne vienne, Antes que o Samuel chegue, le peuple a manqué de patience. o povo perdeu a paciência. L'ennemi était là. O inimigo estava à frente. Le peuple a commencé à se disperser. O povo começou a se espalhar. Cet homme, Este homem, Saoul, a décidé d'offrir à Dieu l'holocauste alors qu'il n'était pas sacrificateur. ele foi oferecer a Deus o sacrifício, portanto, ele não era o soberano sacrificador. Frère, Irmão, quand tu fais ce que Dieu ne t'a pas ordonné de faire, quando você faz o que Deus não ordenou fazer, Dieu, on les perd dans les détails. Deus lhe perde-se no detalhe. Il y a des choses que toi tu ne dois pas faire. Tem coisas que você não pode Même fazer, si tu as la compétence, mesmo se tem a mais competência, tu n'es pas qualifié après Dieu pour le faire. mas não é qualificado segundo Deus para fazer. Je ne le fais pas Não faço par obéissance à Dieu. por obediência a Ce n'est Deus. pas parce que je manque de moyens ou de capacités Não é porque falta de capacidade que ou je meio, vais obéir à l'ordre de Dieu. mas vou obedecer na ordem de Deus. Amen. Amém. Te garder pur. Se guardar puro, Tu peux être ici. pode estar aqui. Ta femme est en Afrique comme nous autres. C'est la femme qui est là. A mulher está na África como nós. Vous parlez seulement au téléphone. Só falar no celular. Parlez. Quelquefois, par vidéo, vous vous consolez avec le Talvez no vídeo, chamada de vídeo, se consolando, dizendo como vai, está tudo bem, está tudo bem. Mais parce qu'elle est loin, Mas porque ele está moi longe, je dois me permettre n'importe quoi ici pour me soulager. eu tenho que me permitir qualquer coisa para me satisfazer, me consolar. Só que você é papa. Yo, Não. pas faute. O corpo está pedindo Pai. Tu perdras. Você, por culpa sua, vai Tu perder. vas perdre Vai perder ton héritage a sua herança. par manque de maîtrise, Por falta de par manque de dominação do seu corpo. Tu vas perdre l'héritage. Você vai perder a herança. Parce que le mari est resté, Porque o marido ficou, toi tu es ici seul. você está aqui só, Tu commences à gagner des dollars. começa a ganhar dólar. Tu as, je ne sais pas combien, mais on te paye très bien là. Não sei quanto você é bem para aí. Tu as maintenant un véhicule. Tem carro. Tu penses que tout est permis. Você acha que tudo é permitido. Pas de petits détails. Por causa de detalhe, Tu vas perdre. vai perder. Un plaisir de quelques minutes. Prazer de uns minutos. Une joie de quelques heures. Uma alegria de umas horas. Tu perds une grande promesse. Você vai perder uma promessa enorme. Il faut veiller. Tem que vigiar. Amen. Voyons qui tombe, voyons qui Viram ou não? Veillons. Vigiamos. Tout ce que nous voyons ici Tudo que vemos aqui n'est pas éternel. não é eterno. La Bible déclare ceci. A Bíblia declara assim. Je suis dans Hébreux chapitre 11, Eu estou no Hebreus 11, verset 13 jusqu'au verset 16. verso 13 até 17. On nous raconte l'histoire des hommes et des femmes. Nos conta a história de homens e mulheres. J'ai une question à vous poser. Tem uma Regardez-moi, pergunta il y a para une vocês. question entre nous. Uma pergunta de nós. Si un jour Dieu ordonnait qu'on ajoute certaines pages à la Bible, est-ce qu'on peut écrire ton histoire dans la Bible, toi là?
Se Deus ordenar que possamos aumentar umas páginas na Bíblia, Si on o doit teu nome ajouter será que pode estar lá? dans la Bible Se tem que aumentar algumas páginas l'histoire, na história d'autres personnes on ajoute ici. de outras pessoas aqui, Est-ce qu'on peut ajouter ton histoire? será que pode aumentar a sua história? Si oui, Se sim, qu'est-ce qu'on va dire à ton o sujet? que vão dizer acerca de você? Ton histoire. Sua história. Qu'est-ce qu'on peut écrire? O que podemos escrever? Hébreux 11, 13 à 16 Hebreu 11, 13 a 16 nous parle des hommes et des femmes nos fala de homens e qui mulheres ont existé, que existiram, mais qui sont morts. mas que faleceram. En mourant, Morrendo, ces personnes avaient un trésor. essas pessoas tinham um tesouro. La Bible dit A Bíblia diz: ils sont morts dans la foi. morreram na fé, Parce qu'ils croyaient porque eles criam que sur la terre que na terra n'était pas chez eux. não era a casa deles. Est-ce que vous le croyez aussi? Será que você Toi là quer? qui aimes le monde, toi tu peux vendre quelqu'un pour le monde. Você que ama tanto o mundo, você pode vender alguém para o mundo? Je vois comment tu réagis quand seulement quelqu'un a ton argent qu'il refuse de payer. Tu agites tout le monde. Tu peux salir sa réputation, tu peux raconter des histoires seulement parce que cette personne a refusé de payer la dette. Toi, Você que quando alguém nega de te pagar o dinheiro, você suja a personalidade dele e fala com todo mundo. ces gens, Essas pessoas, ils étaient convaincus que la terre n'était pas chez eux. eles eram convencidos que a C'est la terra era a première casa condition deles. pour que ton nom rentre ici. Si il arrivait qu'on ajoute des noms ici, tu dois avoir cela. La terre, c'est pas chez nous. É a primeira condição para que o seu nome se escreva ali. A terra não é minha casa. La terre, A terra ce n'est pas chez nous. não é a casa nossa. Je suis étranger ici. É só estranho aqui. Non seulement je suis étranger, Não só que sou ils estranho. étaient convaincus qu'ils étaient des voyageurs. Eles eram convencidos Ça que nous eram appelle comme bien viajantes. quelle que soit des réalisations, Não importa as realizações, tu peux faire trembler le monde comme Vladimir Poutine, você pode fazer TV o mundo como mettre tout le monde mal à l'aise, colocar todo mundo mal disposto, mais tu auras une fin. mas terá um fim. Tu auras une fin. Você terá um fim. Ça, tu dois être convaincu. Isso você tem que ficar convencido. Les gens peuvent t'applaudir aujourd'hui. Pessoas podem aplaudir para você hoje, Comment sera ta fin? mas como será o seu fim? Ces gens-là, Essas pessoas, ils le savaient eles sabiam qu'un jour, que dia ils allaient quitter la terre. iam deixar a terra. Et ils s'est préparé chacun. Eles se preparavam cada dia. Nous avons des très mauvaises nouvelles Temos normas ruins que nous suivons par les informations. que nós acompanhamos as informações. N'importe quoi peut arriver. Qualquer coisa pode acontecer Je vous dis aqui. la vérité. Eu digo a verdade. Personne ne sait clairement ce qui peut arriver dans le monde. Ninguém sabe exatamente o que pode acontecer no mundo. Tout peut arriver. Tudo pode acontecer. Personne n'a la maîtrise. Nem, ninguém tem o domínio. Les amis qui suivent les informations, A Bíblia comanda informações. vous savez, Kim quoi? Les tu te souviens quoi? Hein? Kinja. Kinja. Kim Jong, C'est missile hypersonique des Russes. esse o persônico de Rússia. Tout le monde s'accorde qu'il n'y a aucune arme qui peut arrêter ce missile. Todo mundo confirma que não tem arma que pode parar esse Il míssil. peut frapper n'importe quel coin du monde. Pode bater em qualquer canto do mundo. Ils l'ont utilisé en Ukraine. Usaram no Ucrânia, Avant de l'utiliser, ils ont donné communiqué d'abord. antes de usar, não vão comunicar. Poutine a organisé dans le stade une grande manifestation, Poutine il a harangué la foule, et après, on a envoyé ce missile. Depois enviaram um míssil.
à la frontière avec la Pologne, la Slovaquie et la Moldavie. entre três países. Un missile meurtrier. Um míssil matador. Beaucoup d'ennemis, ils sont allés bombarder Foram bombardear un dépôt de munitions qui était sous terre. depósito de munições que estava debaixo da terra. Le problème avec ces missiles, il peut atteindre n'importe quel point du monde, n'importe quel point du O monde. problema com esse míssil é que pode atingir qualquer canto do mundo. Et si je me souviens bien, ce missile vole à une vitesse de 2500 km par seconde. Essa aí com a velocidade de 12.000 2500 km par seconde. por segundo. Et puis, il a la possibilité de faire ça. Donc, esquiver tout Ele le tem a possibilidade de esquivar Et obstáculos. il peut frapper n'importe où. Ele pode bater em qualquer lugar. Et n'importe quand. E irmãos, Ce n'est pas chez nous ici. aqui não La Bible é. déclare, ce genre de Hébreux 11, Aquelas pessoas de Hebreu 11, ils savaient que Dieu a préparé une cité, là où il n'y aura pas de missile. eles sabiam que Deus preparou uma cidade onde não haverá Que míssil, Dieu a préparé pour ceux qui le font que confiance. Deus preparou para aqueles que confiam La nele. terre n'est pas chez nous. A terra não é nossa casa. Jésus nous avait dit, Jesus nos je disse: vais vous présenter, vous préparer. vou vos preparar Nous lugar. avons chez nous. C'est pas ici. Não é aqui. Biden me refuse de papier ou qui me donne ce Vai ter papier. que ligar para a pessoa. Moi, Não, j'ai un chemin. não é meu problema. Eu tenho minha Et casa. chaque jour, E cada dia je travaille trabalho durement duramente pour assurer ma place dans cette cité. para assegurar meu lugar lá naquela cidade. Alléluia. Amém. Et il n'y a pas que cela. Não tem que Il isso. y a un groupe parmi les gens de Russie là, Tem grupo dentro daquelas pessoas de Rússia, des malfaiteurs qu'on appelle des hackers. Des pessoas malfaiteurs. malfeitores que se chamam Pia. Hacker. Vous voyez comme vous avez les téléphones là. C'était Et ils peuvent être là où ils sont. Ils entrent dans ton téléphone, ils vont, tu vois les vidéos porno que tu as là, tout ça. Tu penses que c'est caché, rien n'est caché. Ils rentrent, ils Você voient, pensa que aqueles ils enregistrent, ils vont. que você Voilà. tem pessoas de você não, eles dali onde estão podem entrar no seu celular e tirar e levar. Vos habiletés. Vocês não estão bem. Téléphone les habits. Seu celular não está Tu bem. peux mettre 20 codes. Ça, c'est Você pour toi. pode colocar Et les 20 codes. ignorants. Isso Il é y a como des gens qui ont accès à ton téléphone tous les jours ici. tem Que pessoas toi, que tu têm connais. acesso ao seu celular que você não conhece. Quelquefois, tu viens à l'église, tu fais le saint, et regarde, regarde, Outras vezes você aparece na igreja como santo. regarde les vidéos. Olha o Ils indivíduo. lisent tout ce qui est dans ton téléphone. Ele lê tudo que está no seu celular. Même ce que tu as caché là. Toi, tu n'as pas fabriqué le Mesmo téléphone. o que você escondeu, porque você Você não não é pode quem fazer fabricou o o celular nem o Tu computador. n'es qu'un utilisateur. Você é o usador, Ces gens-là utilizador. ont Aquelas la pessoas possibilité. têm a possibilidade. Toutes les bombes qui sont dans le monde. Todas as bombas do mundo, Et ils peuvent, à partir de chez eux, sur leur ordinateur, faire déclencher la bombe atomique qui est ici. Et sa voiture, ça n'arrive pas chez eux. Ils ont cette possibilité. eles podem manipular o Parce computador que da tout sua ça, c'est casa informatisé, c'est le para système. bombardear sua casa. Ils font des tours dans n'importe quelle base de données, comme ils veulent, des méchants. Eles entram em qualquer lugar, Ouais. eles são maus. La terre n'est pas chez nous. A terra não é Si nossa toi, casa. tu ne te prépares pas pour garantir ta place Se là, você não se prepara para garantir o seu lugar lá, tu aimes le monde. você ama o mundo, Tu y es distrait par você é les choses. distraído através das Le coisas. monde que vous voyez ici, Este mundo que vem c'est une vaste distraction. é uma vasta Tout ce distração. qui est ici Tudo que está aqui est fait seulement pour que tu oublies Dieu. é feito para você esquecer Deus. Que tu ne penses pas qu'un jour tu vas mourir. Que você não pense que um dia vai morrer. Que tu ne prépares pas là où tu dois aller si tu mourais aujourd'hui. Para você não preparar onde irá se Tu morrer. es comme quelqu'un drogué. Você é como uma pessoa drogada. La figure de ce monde passe. La figure de ce monde. A figura deste mundo passa. Toi qui aimes le monde, Você quer o mundo? quand le monde Quando o passera, mundo passar, tu passeras avec le monde. passará com o Mais mundo. nous, Mas nós nous avons une destination. temos destino. Alléluia. Amém.
Amen. Amém. Tout peut arriver. Tudo pode acontecer. Moi, je n'ai pas peur. Eu não tenho medo. Je sais que j'ai une place. Eu sei que tem um lugar. Jésus n'est pas un menteur. Jesus não é mentiroso. Jésus n'est pas un farceur. Jesus não é mentiroso. Il a dit, Ele disse: je vais te préparer une place. vou te preparar um lugar. Je reviendrai. Vou voltar, Je te prendrai. te buscar, Pour aller me cacher para me esconder là où aucune bombe ne peut. onde nenhuma bomba pode chegar. Nous avons une cité. Temos uma cidade. Alléluia. Amen. Amen. Dieu a préparé une cité pour se bien. Deus parou uma cidade para ser bem amados. Mais cette cité est sainte. Mas essa cidade é santa. Il n'y a que des saints qui y entreront. É só os santos que vão entrar. Si ce n'est pas la sainteté que tu cherches chaque jour dans ta vie, tu es sur une mauvaise route. Se não é a santidão que você procura a cada dia, está no caminho errado. Matthieu chapitre 7, Mateus 7, verset 13 jusqu'au verset 26. de 13 até 26. J'avais déjà publié tous les versets là, ça y est, dans le groupe, vous pouvez consulter, voir. J'avais demandé que tout le monde lise ces versets avant de venir au culte aujourd'hui. Je supposais que vous avez déjà lu. Eu já enviei esses versos no nosso grupo e pedi para todo mundo ler antes de vir. Jesus disse, Entrez par la porte étroite. entra na porta estreita.